Ekipa Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SEATOU, tenke respeita direitu umanu sidadaun sira molok halo asaun ruma. Tersa-feira ne'e, membru Komisaun B ne'ebé trata asuntu defeza no seguransa, Deputadu Natalino dos Santos dehan, ekipa SEATOU bele kontinua sira-nia servisu, maibé tenke respeita mós sidadaun sira-nia direitu umanu no dignidade antes halo atuasaun. Deputadu ne'e rekomenda ba sidadaun sira presiza kumpre regra ne'ebé governu iha ona, koopera malu ho governu. Nia hato'o asuntu ne'e liga ho problema Kampung Baru, deskonfia oknum PNTL ida tiru vendedór ida. Bainhira ekipa SEATOU halo atuasaun, hasoru vendedór sira ne'ebé ikus mai mosu barullu maka'as. No husi akontesimentu ne'e, rezulta vendedór ida hetan tiru iha parte liman, hodi vítima tenke baixa iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Tenke halo notifikasaun, tenke fó uluk, fó-hatene ba sira. Se sira ne'ebé maka la kumpre ona regras ka ou avizu ne'ebé iha, SEATOU tenke bá halo atuasaun, maibé tenke respeita ba ema nia, respeita ba direitus umanus, i ba ema nia dignidade. Maibé ha'u husu ba sidadaun sira mós atu tenke kumpre, atu respeita. Se fatin públiku para estrada para atu bele, atu utiliza ba ema la'o, favór labele. Agora, oinsá husu governu, liuliu munisípiu Dili, prezidente autoridade munisípiu Dili, para atu tau ona regras. I atu tau ema para depois organiza fatin ne'ebé merkadu, iha merkadu. Fatin ne'ebé ba kareta para, iha kareta para. I fatin ne'ebé ba fa'an sasán, i ne'e fatin ba fa'an sasán. Agora, ne'e nu'udar nasaun, ita tenke kontribui ba dezenvolvimentu. Se ita kumpre regra, berarti ita mós kontribui ba dezenvolvimentu ida-ne'e. Tanba ida-ne'e ha'u husu para SEATOU nia atuasaun ne'e bazeia ba regras ne'ebé iha, i ha'u tenke respeita mós ba ema nia. Tanba ne'e, nia rekomenda molok halo atuasaun, tenke halo notifikasaun antes ba sidadaun sira, nune'e labele hamosu problema. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.